Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manyen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Nay, kagawad. Itamambay akanayon ka nakaisang. Kan kanayon mo abuting-tingan day ta silpon mao. Madi ayamot no kanayon na naragsakak warog. Naragsakak nga rod. Anda ka di mang parparagsak kada kayaw. Ay, kwa. Adamang ka-textmate ko. Ha? Adda tiksmate yaw? Kaano ba Nabayag mo basitin In-text nang agkita kami kano itay ile. Ay, saan kayo pa'y nga roda nagkita? Saan pa'y? Ay, kasano nga tati makisinarak iti textmate. Ay, diyak mo Awan pa'y ngamin kinatiksmate ka. Siyakat italaang mo't. Ay na, magagara na kasaan. Ha? Kasano day ta magagaran asaan? Ay, magagara na ka makipagkita. Nga maamakak no daduma. Tama nga no. Ay, jak amo asawan ko araw. Jak mailatawan tiriknak. Taita lang amin anad anak iti. Basta, agan anad kayaw. Tasaan nga amin akatiksmate kat nasaya at da. Ay, kasano nga tangag paisaw. Mayat nga tawan no, maday ta da textmate na. Jak amaw, jak pa'y napadasan. Anyalaw unay ayat adda dita cellphone mo, tadi mo maidiso. Uray mangmangan ka, at dalata cellphone mo, dita abay mo. Mayat to pa iti ada cellphone na. No kayat mo akatix ti ada iti adayo kat mabalin. No kayat mo ti agbuya, mabalin. No kayat mo ti ag-Facebook, mabalin. No kayat mo Enteng, adda oras ti panag-cellphone, adamot oras ti panagtrabaho, adamot oras ti panangan, adamot adamot oras nga agpili ka, no anya ti kayat mong aramidan. Enteng, kayat mo asawan, oray at ado ti oras mo nga ag-cellphone, ngam tinaddo maapagrabangam, kasta? Ay, jak amukin ka. Ay, silpon sa mo ti pagrikrikyaran niyaw. Ni Antem, makibibiyang. Kasano? Uray mangmangan, cellphone latantin into narad. Ay, antay baga kada kayaw. Ni kagawad ko anang. Adda ka textmate na. Nagtulag na ngagkita day jay ilay. Anya? Ay, imbag no nasingpot, wano nasayat dahi ta ka textmate na. Isungarod mo timbaga kan kwa na, antay. Pa'y madanagan kayo, di pa'y madanagan ti akin bagi. Da kayo katagdanagay. Nasaya at mapadasan na mo ti makitixmate. Tapno saan ngagbakbakit abalasang ken agragsak mo't andi kagawad. Kanayon nga rod anak kaisa manggay. Maragsakan tanda mo ilaangin na ilawan pimat akatixmate na. Nabakitanan jay tao. Anda pa'y laki danag yumay. Imbaga jay ka-textmate ka. Nga ijay ka no sementado at ugaw ijayan ti plaza ti pagsinarakan me. Ay, napintasak mo siguro iti kastoy alangak. Agsagay sayak man manan. Tapno maay ayon ni Steven akatexmate ko. Peta, inakam. Iso siguro jay nakatakder ijay. Hi! Ha? Sika kanini ko, anang? Ay,
Wen, si kakadimot ni Steven. Ha? Bakit matgayam? Alam na kung nada akagawad ka no. Kinada tersina na. Mabalinday to yan. Napauli magkamatan, Steven. Kwa, mapinpintasanak ngamin kan ka. Swami dyan ay kulang nga. Among ka de, kwans. Itaakla na kitexmate. Ay, kasta aya. Uray siya. Italaan mo. Agpadatang aron da. Ay na, nagwapo kan ubing pay daytoy. Crush ko. Diyak palubusan dayto yan. Manmano dayto yan. Steven. Intamangan dita restaurant. Dita asideg. Uray siyak titaya. Tasyak met tinagawis. Dayto iti unakon. Kaslati mama akon iti sugal. Intan di kang babaen. Ada kwarta. O sige. Tapno di mumut ko na. Mapanta. Ay, sige. Ay na. Kastoy gayam tirik na tada kakuyong na anadaer. Ay na. Kanayon ko makastoy. Oray siyak ti kanayon ataya. No nataer ti kadate ko. Anya ti kayat mo, Steven. Agurder ka. Tasyak tagbayad. Sige, Kwans. Agyaman na ka. Ayos na ito. Tay ko na nga din. Swerte akadit ti uray bakit. Ta iso akanayon ti taya. Asla akong nakatumpong iti baliti adikit. Sige, ni Steven. Ada kamot dito'y sangot titirsinan ni Marikwanang, Maray? Ay, wen, Maray. Umayak ko magumatang. Ang nakarikap may. Uray siyak nga raw. Sapay adayo di taabagatan a pagkatangan. Ni mo't Marikwan ang tinumsaag iti tricycle. Wan, isungag pa'y sumare. Mal, orayin tan. Nay! Ada kayo magayam dita ko, kumare. Wan, Maray. Urayin da ka nga raw. Tagumatang kamay. Apo? Nagpintas ka matan, Marikwanang. Sabali pa iti isam mo. Ay, in love kan samat. Si kamat, mare. Agam sa bagay. Kaslakastan. Ay na, Maray. Asino nga ay tinagasat anak ka in love. Maman yun to. Yawid kun to diti kabildatan. Nagwapo kan ubing. Ubeng, kunam, Maray. Jaimbaga ni Kwarog, aka-textmate mo? Wen, mare. Ay, nakastoy gayam danda ka date na. Nagmaya. Naragsakak. Ay, magano inton mabeet. Agnobya kayon tumatay. Wen ako kumare. Da kayo ako kumarik ti kaunaan apakaamwak no kwa. Ay na, ay. Nagsaya atin, Maray. Tapno saan ama ko na abaak ka. Si kamat marituyang. Apay la abalik sam tabaak. Nasa uklaing mat, Maray. Pagkapo kamot ejetersin na di kagawad ko na. Apay, napanan na nga tata, apay asaan na nag-report eje barangay hall. May sapay nga officer of the day. Naglangan. Ay, isugayam ti may nga officer of the day. Ay, kaawatan na ang napatpatagjay na panan na. Napanakidate. Date? Asino ti kadit na? Jay ka nung arod ka textmate na. Textmate na mitla. Isukat ti naglangan-hanan. Hoy, jak naglanglangan Bagak aya naglangan ka. Ha? Kat no ibagbagayo itay ang langan. Si kaya ti ibagbaga kat nun ni Kwanang. Kunak no siya ti kunayo ang naglangan. Kakaiso na ajak naglanglangan.
Ay, Kwarog, malagip mo dyan na ibagam aka-textmate ni Marie Kwanang? Apay ka di antay. Adda na ibaga na ide, aka-textmate na. Jak amaw. Apay na saludsod yaw. Iso ka no, tikin na date ni Marie Kwanang. Iso siguro ang naglangan ita nga aldaw. Oy, madiday to yan Gapulang iti ka-text na. Naglangan na. Ay, maday. Kung naglangan ka manan, akas idi last day. Sorry, Kapitan. Anda ngamin napatagan na panak. Masiguradom ka di anapatay, kagawad. Umapal kan samat ko araw. Uy, sana. Sana kang umapal. Ay, Kapitan! Di ba daw nakita niya yung cellphone na dakit din kachat na. Mahal kon ko na. Kumaano siya dayjay. Saan may? Ay, numadok talak lang adda sa balay. Makita na. Anya kay teramidan yaw. Mare, relax ka lang di mo pa'y napanagnakan no adda babae na. Bulilising na. Basta, nasingput ak ngam no siya tilukon na. Ha! Oray asino tagdep-dep pa. Talaga makanapagdala. Ay, kalma, Mare, kalma. Saan ka nga agdarasudos? Taado tina isagmak. Gapo iti kinadarasudos. Nabayag ka ka din, Steven. Medyo naladawak tawang ngamin naglugana. Medyo nabayagak matbasitan ko, Hans. Mabisi na pa'y din. Nag-order ka lata kuman na bayada mo ilaing mo sumagput. Ang mga no di ka sumangput nga, ikat awan pagbayad ko. Di nakmat pinawitan. Sino timang pauitkan ka? Kwa, dagiti dadakal ko. Adadagan ni abroad. Isuda timang ipawpawit, iti masapsapol ko. Ay, apay, awan trabaho. Ada, ngayon nagsarat ipagtrab-trabaho. Ada pa'y tarimaanin da. Numalpas da, agsubli akto. Kastay kayam. Numan kita da kwartam di takat, pabuludan na. Ta, bayadak ko na maawat ko di pawit da. Ay, basit pa'y matikwartak dito Hangam no kayat mau. Dahito'y pailaang ti buludang tanayunak taw no maalak ti daddo maakwartak. Agpaiso ko, Hans. Ay, maaprusak na kita, imam. Gapo iti ragsak ko. Ay, Steven, timak. Di kagdanag, itad ko ti bagbagam akwarta. Ngam, inton sumarunong agkita taa, di daduma. Ay na, nagmayatan. Iniggaman ng tiimak. Ay, talaga kayat nak. Ibagana ko mga kasal kamin. Tadyak parigatanin. Huwan ko nagatagosan. Napauli magkamatan ko, Hans. Sige, amat. Amam, importante ka itibiyang ko. Ay, oray siya. Sikati ka importante ni tibiyang ko. Agkita tamanan ano adantay kwartak. Sige. Ag-text ka no adantag sabat tantaw. Ariglado, Steven. Basta sika. Kapitan, kaano nga maawat tayo ti honorarium tayo? Ita man pa'y adamagam. Sigun mat adi mo damdamagay. Ay. Pangalan aya. Kwa. Ay, basta. Maala tayo kuman. Ala, kagawad. Apayain. Pati jay Teresina yaw, nagbasitin ti kargana. Kanayon kayo mat nga agudaw, ngam di kayo matagsakada iti lako yaw. Sumardeng kayo kadin nga glakaw. Saamet, Kwarog. Agsakada akto, ano masangaw? Diyak pa'y ngamin masangaw. Kanayon kayo jay ilay. Anya ti raramidin nyo ijay. Apay aya damagam. Sikreto kumat. Masapol aya nga ibagak amin mo. Ayunan niya. Tapay ngagpaiso at dinamag ka. Dahil ito'y tubot ako biyangom. No asawam akit iso, biyangam. Apay asawam ni kagawad. Ay, sa bagay Angam no sakti mapan makidate. Ibandok iti intiro alubaw ngayon naknakidate. Tapno mamuan dagiti taaw.
Nga damot gayam ka date ka. Iso nga ron di bagbagakan ka, tamok nga awan pa'y naulaw. Wano nailaw at anak date kan ka. Ni Uncle Mike, musapol pa nga ibaga ng awan na ilawan. Ingka ngamin mat sumapol akwarog. Tapno ada ka date mo. Apa yan, Marikwanang? Umayak ko magumatang, ngam awan matla ko mon. Sumardeng ka din, ngaglako. Ay sayang. Sapay adayo di tabanger apaggatangan. Aglako ak tumitlaeng no masangok tag sakada, Maray. Maray! Gumatangak man iti. Awan matla ko mon, Maray. Ay, uray siyak nga ron, Maray. Umayak ko magumatang, ngam di pa'y kanon nakasakada. Kat no nakita ka arimor idi namin san ngal daw. Unak ano nagsakada kan? Adda na panak. Ay, adagayam ipadamag ka, kukumaray. Malagip yaw, jay imbagak idi nga adaw awagan ni Badong iti mahal. Aha. Jay ngay nakitak iti cellphone na. Huwan. Malagip ko, Maray. Permete unget mo iday. Ay, wen ko kumaray. Ay naadagayam order na kano abadok ko ma. Ang gaputan ng ina, iso nga inawagan na ang mahal. Una na. Si Kagayam, ti mahal na. Hmm. Ay, pagdaksan na numaminsan. Agatap tayo adagos, asaan tayo pa'y apenken no agpaisaw. Sakbay nga agpungtot, wano makaaramid tayo iti saan arumbang. Wan nga ron maray. Ay ambuyo, idi kalman. Impasyernak ni Badong, napan kami pa'y iji restaurant. Dakkel mo't ati binayadan ni Badong ka. Ay, uray da kami mo't akan ni Inteng. Siyak kuman ti agbayad, taanda kanyak ti kwartana. Ang isumot kan tinapan ijay counter ang nagbayad. Apay, nukas di arumwar kayaw amangan. Dagiti asawa yo ti agbayad iti kanan yaw. Ay katun, Amaray. No agasawa kayaw, ited ni lalaki iti kwarta, iti babae. Katjay babae ko mati agbayad. Agam no agar-aram pay laang jay lalaki iti babae. Katjay babae iti agbayad, ay madidaytan. Ay, jak kayat ano kas jay. Panawan kayo pa'y kukumaray, tainak pa'y gumatang iti sabon. Tanay awan mutlakon ni Marikwanang. Ay, sige, umayak mait. Awan mo't ngamin tila ko mo, Marikwanang. Sige nga rod, kukumare. Ay, naglokon. Impautang ko amin a kwartak kini Steven. Ay, ututuan naksama day chay. Ay, i-text ko man. Tagkita kami ijay parkay, bareng agbayad. Amin a koleksyon ko kat inala na. Pati tay honorarium kaw, impautang kaw. Ay, dakas day tuyan. Dito'y parkay ti imbaga kapag sinarakan me. Bareng agbayad ang tapno anda pagsakada kitilakok. Nabayag ajak nagsakadan, tayin inted ko kang kuha na ti kwartak. Naprosan na pa'y nga rong ti imak. Ay, isumsamot na itasubungadan. Uraya ka. Nabayag ka din, Kwans? Ijay ko ma-restaurant at mabisin ako. Mabisin tarupam. Awanan kwarta. Apa yan na pauli mo ka? Inta na ijay restaurant. Ay, sino na itasumungad? Akas la makapungtot? Ni Hilda. Sino Hilda? Ay, kwa, dita ka! Steven! Ay, napanan. Ay. Sika ka dit ibagpagada ang pagmamauyungan ti asawa, ha? Sika abakat? Ay, kwa. Ay. Awan pa'y delikadesam. Bakit an kan? Agsapol ka tay kaedad mo? Ay, una yan. Ay, damat kayang maasawa na. Kasanon nga jay kwarta nga impautang kaw.
Kasanon nga. Yun na yan. Nay, apay kagawat. Anya titungtung awam dito'y tricycle kaw. Ni Steven. Ha? Sino nga Steven? Awanan ba inda dyan nga Steven? Ha? Apay nga awanan ba ay? Saan kon nga ipagbagat ang kababain? Ha? Abang ano'y pagkadangawan manaknakam ko. Yay. Agamay na! Kung gunam apagay! Tagas kala di nakakita iti lalaki! Yay. Ina! Diyak maulit ang tagpalokaw iti lalaki! Ha? Oy, amo kaw. Heartbroken kayaw. Ay, nanakwanang! Nagtalak kalaunay iti textmate mo. Inton maminsan, agsirib kamot, nana. Kanpan kam, no talaga, anapod no kan ka. Ala, sige! Dadan, tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Step Mero. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kahit panagdangan.